Hui! Aloha kākou e nā hoa i kipa mai ai kēia wahi hālāwai nei. Aia nō māua ʻo Kawehi Kammerer, nā hoa hānau o ka hale pule o Iesū Kristo, o nā poʻe hoʻāno o kēia mau lā, o nā lā hope nei. ʻĀkoakoa ana ma kēia wahi um, lā no ka haʻawina pili ka ʻEuanelio. A mahalo nui iā Kawehi nāna e hoʻokele, nāna e hoʻokele i ka haʻawina e pili iā Pilipi me Kolosa. No laila, makemake e hoʻomaka me ka pule i hiki ke hō mai ka ʻUhane nā mea maikaʻi a pau ma loko o kēia hālāwai nei ma ka wā e, e aʻo ʻia ana ka haʻawina. No laila, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, eia nō māua, mākou, e, um, nā mea e kipa mai ana i kēia lā no ka haʻawina pili ka ʻEuanelio. Mahalo nui nā ʻEpisetole a Paulo i kākau mai ai no mākou, nā, uh, nā poʻe o kēia mau lā, hiki ke aʻo ʻia nā mea o kēlā wā me kēia wā, ʻano like. A e hiki ana ke aʻo ʻia nā mea e hoʻokokoke aku iā ʻoe. Mahalo iā ʻoe nā mea a pau, kēia wā e mālama ʻia ana ka haʻawina na Kawehi A makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe e noho pū ma nei hālāwai e um, i ke aʻo ʻana mai i hiki ke hoʻopalupalu ʻia ka naʻau, e, e um, hāmama ka, uh, ka pepeiao a me nā mea e, e hoʻokokoke aku iā ʻoe, Iesū, um, a me Iesū. A ʻo kēia ko māua Mākou pule hoʻi ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, ʻo kēia ka wā Kawehi e hoʻokele mai ana ka haʻawina. Mahalo iā ʻoe. Mahalo e Kēhau, a mahalo iā Jeff no ka mālama ʻana i ka ʻenehana uh, i hiki ke hui uh, me nā hoa kula Kāpaki. Um, eia nō wau ʻo Kawehi, uh, lana ka manaʻo ua hiki iaʻu ke hoʻopuka i nā manaʻo waiwai uh, no kākou, a no laila, ʻae, e ʻoluʻolu inā hiki ke uh, hoʻolele i ka pōkā mana. I kēia lā e kālele ana kākou ma luna o ka haʻawina E Hahai Mai Iaʻu no ka mahina ʻo ʻOkakopa, lā ʻeiwa i ka lā 15, a e kālele pū ana ma luna o nā puke ʻelua ʻo Pilipi a me Kolosa. A no laila, eia ka nīnau hoʻokele, pehea kākou e hoʻokele i nā hihia me ka ʻike mai nā puke ʻo Pilipi lāua ʻo Kolosa? No laila, e luʻu ana kākou i loko o nā manaʻo nui, kekahi o nā paukū mai ia mau puke ʻo Pilisi lāua ʻo Kolosa, a ʻo ka manaʻolana ua hiki ke maopopo i nā ʻike waiwai e kōkua ma ka hoʻokele pono ʻana i nā hihia kekahi aku. A eia mai ka ʻike hoʻokahua, ua kākau ʻia ka puke Pilipi a me Kolosa e Paulo iā ia i paʻahao ʻia. A no laila, inā noʻonoʻo kākou, um, i ka pōʻaiapili o kona wā e palapala ana i kēia mau ʻōlelo waiwai ma ka Puke Hemolele, um, he mea e noʻonoʻo ai i kona kuanaʻike, um, a no laila, uh, ma waho aku o nā hihia a Paulo, ua ʻike ʻia ka paipai a me ka manaʻolana mai kona mau leka no nā kānaka uh, e hahai a piliwi. ka poʻe hahai a piliwi iā ia. No leila, kāna i palapala no ka nui poʻe keu hoʻi ma ia wā, um he kōkua iā lākou e um e ʻimi i ka manaʻolana, ka manaʻo e e loaʻa kekahi um kahua e kū a e kōkua iā lākou um ma nā wā pōpilikia. I kekahi aku ke ʻoluʻolu. A no laila, ʻo kekahi uh kumuhana nui ka ʻoliʻoli i loko o nā hihia, ʻeā? Uh, ʻo kekahi kumuhana nui o ka puke Pilipi, uh, ka hiki ke ʻoliʻoli, ʻeā, hauʻoli i loko o nā wā uh hihia a pōpilikia. A paipai mai nei ʻo Paulo i nā poʻe Pilipi e ʻoliʻoli mau a e ʻimi i ka maikaʻi ma nā mea like ʻole. A no laila, uh, hoʻomanaʻo ʻo ia iā lākou ua hiki nō ke hana i nā mea a pau me Iesū Kristo ko kākou Hoʻōla. Uh, no laila, ʻo kekahi mea aʻu e makemake e ʻano uh hōʻike nui ma kēia māhele, ʻo ia nō ka he ʻano kauoha ma kekahi ʻano e ʻimi i ka ʻoliʻoli. A noʻu iho, he mea um paʻakikī kēlā noʻu i kekahi um ʻo ka hapanui o ka manawa no ka mea, ma muli paha o ke ʻano o ka hānai ʻia um ma ka ʻohana, hiki ke kuhi kikoʻī i nā mea pilikia. A no laila, me kēlā manaʻo, ʻo koʻu nāwaliwali ka hoʻomanaʻo ʻana i ka mea e mahalo, nā mea maikaʻi e holo nei ma koʻu ola. No laila, mahalo nui wau i kēia haʻawina ka ka ʻimi ʻana i ka ʻoliʻoli ma nā pōpilikia. A no laila, um, i ke kiʻi aka a i kekahi aku ke ʻoluʻolu. A no laila, e ʻoluʻolu e Kehau, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū mai Pilipi. Kala mai, ʻaʻole, ʻaʻole hiki ke lohe. Okay. ʻO ia, uh, Pilipi mokuna ʻehā paukū 13. E hiki nō iaʻu nā mea a pau ke kōkua mai ʻo Kristo iaʻu. ʻO ia. ʻO ia, mahalo a nui. No laila, ʻo kēia kekahi paukū e pā nui e pā nui ai koʻu naʻau um no ka mea, ma ke ʻano kanaka manaʻo kākou i hiki ke hana hoʻokahi a poina loa kekahi o nā manawa. Um aia ʻo Kristo me kākou ma nā wā maikaʻi a me nā wā maikaʻi ʻole. Um a he mea e hoʻomanaʻo i hiki iā mākou i i māmā nā nā uh, pōpilikia um, i hiki iā mākou ke maopopo aia kekahi ʻano lamakū uh, i hiki ke kōkua uh, ma nā, ma nā wā ʻīnea, ma nā wā paʻakikī hoʻi. No laila, ʻae, mahalo no ka heluhelu ʻana i kēia paukū. He mau manaʻo paha kou no kēia? Kala mai. Um, ʻae, he manaʻo koʻu. Um, i loko, um, hoʻāʻo wau e uh, noʻonoʻo mau iā Iesū, keu hoʻi ma ka wā maikaʻi, no ka mea, ʻike wau i loko o koʻu ola holoʻokoʻa, hoʻomanaʻo ʻia ʻo Iesū i koʻu wā paʻakikī. No laila, hoʻāʻo mau e um, mahalo koke iā Iesū ke ʻike maka ʻia kekahi pōmaikaʻi. Um, ke makemake wale e um, e mahalo aku ka nui pōmaikaʻi um, i hiki ke hoʻomanaʻo mau iā ia nā, nā mea āna i hana mai ai no noʻu, no kākou a pau. Um, no laila, um, kēia wahi paukū o Pilipi ʻehā paukū 13, he mea e hoʻoulu mai ana iaʻu iho no, no ka mea he hoʻomanaʻo kēlā iaʻu ka hiki ke hana ʻia nā mea a pau me ke kōkua o Iesū. No laila, mahalo ka hāpai ʻia kēlā paukū no kākou. ʻĀmene. Mahalo i kēlā manaʻo pololei loa. ʻEā, e holomua kākou. A no laila, ʻo Kristo ka piko. He aha ka manaʻo kēlā? Ma ka puke Kolosa, hāpai ʻo Paulo i ka manaʻo e hoʻokahua i ko kākou ola ma luna o Kristo i lilo ʻo ia i ka piko. Hoʻomanaʻo ʻo Paulo iā kākou ʻo Iesū Kristo ka hiapo, ka mua o nā mea ola a pau, ka poʻo o kēia hale pule. Hoʻōho ʻo Paulo e kau i ko kākou noʻonoʻo ma luna o nā mea mau loa, ʻaʻole nā mea o ka honua. Inā hoʻomanaʻo kākou i kēia mau haʻawina nui, pēlā e hoʻohauʻoli i ka Makua lani. A no laila, um, He manaʻo kēia e ʻano pākuʻi ana i ka haʻawina o ka pule i hala ʻeā, ʻo ʻo Kristo ke kihi pōhaku ma ka hale laʻa, akā ʻo Kristo hoʻi ka piko o ko kākou ola, ka mea um a kākou e kālele nui ai ma luna a i hiki ke um mālama ʻia nā mea a pau, ʻoiai, noʻu iho, hoʻomanaʻo wau um i ka ʻōlelo aʻoaʻo a kaʻu mau mākua, o koʻu mau mākua me ka ʻōlelo inā ʻo ʻo ke Akua mua, ʻeā, a laila holo pono nā mea a pau loa. A ʻano like kēia manaʻo um inā hoʻomanaʻo mākou i kēlā manaʻo ʻo Kristo ka piko, ka mua, ka hiapo, ka mea uh hōʻola hoʻi um ua hiki nō ke ke holomua ma nā ʻano like ʻole. A i kekahi aku. No laila, uh, ua mamake wau e hāpai i kēia um Mokuna ʻekolu mai Kolosa, uh, paukū 22 i ka 24, a ʻo kā ʻoukou mea e hana ai a pau, e hana aku nō ia me ka naʻau, me he mea lā no ka Haku, ʻaʻole hoʻi no kānaka. Ua ʻike hoʻi ʻoukou, na ka Haku mai e loaʻa mai ana iā ʻoukou ka uku e ili mai ana, no ka mea, ua hoʻokauā aku ʻoukou na ka Haku, na Kristo. Um, he nani wale kēia uh, mau paukū e hoʻomanaʻo ana iā mākou, uh, iā kākou hoʻi, um, e hana mai ka naʻau, e hana um, no ka Haku, ʻeā, ʻaʻole hoʻi no kanaka. Um, ʻo kēia kekahi mea e hoʻokele nui ana i, i koʻu ola, ʻoiai ma nā pōʻaiapili like ʻole o kēia ao, um, hiki ke lula paha ka manaʻo o nā kānaka ʻē aʻe a puni o mākou, o kākou. Um, ʻaʻole paha kūpono kēlā. ʻO ka Haku ka mea e loiloi iā kākou, a no laila, ke hoʻomaka kākou e noʻonoʻo uh, i ka manaʻo a haʻi a e mea hoʻohauʻoli iā lākou, pono paha kākou e peke i hope a nanalu paha i, inā kūpono kēlā ʻano hana, no ka mea, um, Yeah, ʻaʻole hiki ke mea hahai i ʻelua mau uh alakaʻi, ʻeā, a no laila ʻo ka Haku nō uh ke aliʻi o nā aliʻi, a no laila e aho. A e hahai piha iā ia a e um mālama i nā kuleana e hoʻohauʻoli iā ia. A e like me kāu pule e uh Kēhau e hoʻokokoke, hana i nā mea e hoʻokokoke uh iā mākou iho um i ka Haku a me Iesū. A no laila, uh i kekahi aku ke ʻoluʻolu. A nāu paha e heluhelu e Kēhau? Kolosa mokuna ʻekolu paukū 17, A ʻo kā ʻoukou mea e lawelawe ai ma ka ʻōlelo a ma ka hana, e pau ia i ka hana ʻia i loko o ka inoa o ka Haku, ʻo Iesū, a e hoʻomaikaʻi aku i ke Akua i ka Makua a ma ona lā. Mahalo i ka heluhelu ʻana i kēlā paukū. Um, e he mau manaʻo paha kou um, no kēia? ʻAe. Um, ʻo ia nō koʻu, koʻu manaʻo kekahi ka noʻonoʻo ʻaʻole na kākou ke kālā, nā mea a pau kaʻa ma lalo o ke Akua a ʻo Iesū. ʻO ia ka mea uku no kākou a pau. Um, no laila, um, noʻonoʻo pū wau e pili ana ka hapaʻumi o ke aloha nui o ke Akua iā kākou ʻoiai nāna nā mea a pau, noi wale ʻia kekahi hapaʻumi. Um, ka hōʻike i kona aloha iā kākou a pau. ʻOiai e pono ana ke kālā no ke ola aku. Eia naʻe, um, ka, ka mea nui ma luna aʻe o kēlā ka, ka piliwi maoli nō iā ia um, e, e hiki ana ke ke ola maikaʻi, inā nō ʻilihune, mau ana ke hiki ke ola maikaʻi. A e um, komo i ka hana, e, e um, lawelawe i nā kānaka, a e, pēlā nō e hoʻohauʻoli ai iā kākou a pau. ʻAʻole e pono ana ka, um, ke kālā no ka hoʻohauʻoli ai. Kēlā he mea no ka wā pōkole wale nō. Um, makemake e um, mau aku ka, ka hauʻoli no laila. A ka, nā mea e pili ai iā Iesū, ʻo ia nō nā mea e makemake ana e komo i hiki ke hauʻoli mau. ʻO ia nō. Mahalo uh, no kēlā mau manaʻo. Uh, a noʻu iho ka hoʻomanaʻo ʻana uh, i loko o ko kākou hana a me ke ʻano o ko kākou ʻōlelo ʻana i kekahi i kekahi um, e hana i loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū. Um, inā hoʻomanaʻo kākou i kēlā um, ke ʻano o ka mālama ʻana i nā kānaka a puni o kākou e e ʻoi aku paha ka maikaʻi. Mahalo. Uh, kekahi aku? No laila ka manaʻo nui, ma nā puke ʻelua, Pilipi a me Kolosa, paipai nui ʻo Paulo iā kākou e komo i ka ʻaʻahu kūpale, pule a mau loa a e ʻae i ka maluhia e lula i ko kākou puʻuwai. ʻO ka mea nui, e noke mau i loko o nā wā pōpilikia me ka hoʻomaopopo ʻo Kristo nō ka mea e kōkua i hiki ke puka a lanakila. A no laila, um, ʻo ia ka manaʻo nui aʻu i makemake iā kākou e aʻo mai kēia haʻawina. Um, he mea nui ke komo ʻana i kēlā ʻaʻahu e kōkua e kūpale mai um, nā ʻano hihia e kupu mai ana a ka pule mau. Um, ua hiki ke pule ma ke kalaiwa ʻana, pule hoʻokahi me ka ʻohana, a pule ma ka lumi papa, he kōkua ma nā nā mea liʻiliʻi a me nā mea nui. No laila, e aho ko kākou hoʻomanaʻo ʻana. Um. i kēia mea a a ke Akua e noi ana iā kākou e pule mau loa a e ʻae i ka maluhia ma kēia mau lā, paʻakikī ka ʻimi i ka maluhia. A no laila, ke noʻonoʻo wau i nā ʻaloʻahia e lewa nei i loko o koʻu ola, like, oh, ke Akua, ke ʻoluʻolu, e hō mai ka maluhia. Kōkua mai iaʻu e hoʻokele pono uh i nā mea e lewa nei. A no laila, um, pēlā hoʻi ke ʻano o ke kanaka, akā, inā pule mau, inā kia iā ke Akua, a a lawelawe me ke aloha, a me ka manaʻo e hoʻohauʻoli iā hoʻohauʻoli i ka Haku a me Iesū, a pēlā nō e puka a lanakila. A no laila, um, e pani kākou me ka manaʻo pani. Kekahi aku ke ʻoluʻolu. No laila, e like me kaʻu e kia iā Kristo a me ka ʻimi mau i ka ʻoliʻoli i nā manawa a pau. Um, ʻo kēia haʻawina no noʻu paha kēia haʻawina um, i hiki iaʻu ke ʻimi mau i ka ʻoliʻoli. Uh, e like me kāu i ʻōlelo mai or hāpai uh, ma mua o kēia e Kehau uh, no koʻu hōʻike ʻōlelo. Um, aloha nui wau i kaʻu mau keiki, ʻelima o lākou. Nui ka ka pupule ma ka ʻohana, akā um, nui ke aloha a me ka ʻoliʻoli. Uh, ka hiki ke, ʻo ka pōmaikaʻi, ua hiki nō ke, ke pāpā ʻōlelo me nā ʻōpio, ua hiki nō ke uh, ʻimi hana i kekahi i kekahi. Uh, a he pōmaikaʻi i loko o kēlā ka kūkulu pilina, ka, ka hiki ke uh, ulu a e aʻo i nā haʻawina e pono ai. Uh, a no laila, ʻae, mahalo wau no nā hihia uh, i hiki iaʻu ke aʻo i nā haʻawina a he ʻoliʻoli ke ke ʻā ke kukui a ua ʻike wau i ke kumu o kēlā hihia he pōmaikaʻi ma hope mai no laila ma laila ka ʻoliʻoli a ma laila koʻu mahalo i um, i ka Haku a me Iesū no ia mau haʻawina. A eia hoʻi um, ka haʻawina ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Inā he mau manaʻo hou aku e Kehau, um, ʻo ia nō ka haʻawina o kēia lā. Yeah, mahalo. Ma, makemake mahalo aku i ka pōʻaiapili i hōʻike ʻia mai ai no ka mea a paʻahao ʻia ʻo Paulo. No laila, e hiki ana nō ke ʻimi ka ʻoliʻoli ma nā ʻano pōʻaiapili like ʻole. Mahalo. Mahalo kēlā. ʻO ia, ʻo ia ihola. Mahalo. No laila, um, e, e pani ʻia ana kēia wahi haʻawina nani a maikaʻi e uh, Kawehi me ka pule pani. Mahalo. Hiki nō. E hoʻomalu kākou e ko mākou Akua i loko o ka lani. Mahalo no kēia lā, ka hiki ke hui pū uh, ma kēia uh, hui kula Kaupaki me nā hoa e uh, komo pū ana, e hoʻopōmaikaʻi um, iā, iā mākou ka mau poʻe keiki uh, e hoʻomanaʻo i kēia haʻawina, e hoʻohana maikaʻi i hiki ke uh, hoʻohauʻoli iā ʻoe, hoʻomanaʻo iā ʻoe a ma nā mea a pau. A e ʻoluʻolu e pāhola mai i kou aloha ma luna o mākou i hiki ke ʻoliʻoli ma nā wā pōpilikia a, a e aʻo i nā haʻawina e pono ai a i hiki ke ulu a ikaika e e hoʻomau i ka hana kūpono i noke a i hiki ke puka a lanakila ma nā mea a pau. A mahalo. iā ʻoe no ka ʻeuanelio, ka hiki ke um hoʻonui ʻike. E ʻoluʻolu, e huikala mai i ko mākou mau hemahema. A e e ʻoluʻolu e hoʻomanaʻo i ka poʻe ma Maui e pāhola iā lākou me kou aloha. E kōkua iā lākou e ʻimi i ka maluhia ma kēia wā ʻīnea. A eia hoʻi kā mākou leo pule haʻahaʻa ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo e Kawehi. A hui hou kākou. Mahalo kākou. Hui hou.